lorong kembali sepi. Lalu ada suara seperti roda troli, tapi sangat pelan dan seperti didorong oleh orang yang lelah. Suara itu berasal dari lorong, diikuti suara langkah, berhenti tepat di depan kamar saya. Saya tidak berani menoleh, saya hanya mendengarkan. Dan setelah beberapa detik yang terasa lama, suara itu menghilang.